Svng pà mvrá shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng ma dèní nø kvt nø kv́m nø tvrà nø ceng nø cv̀n døng we tvrà yv́ng Yesu vkàngpè nø kapà rvt nø wulgvng mv́ldv̀m yv́ng shvt vhǿ mvma wa we nvng ceng nø cv̀maqcè dvdv̀mlv́m wàí. Yesu nø jø̀ngjǿng ang nø mvrà mvvl pè vsvng dvciq shvngbe kaq shóngshì pè mvré cà pè vkàngpè gvray íe. Vrá nø ang nø mvgvm we tvrà rì svng mvgvm dø gvleq zá chè we tvrà gø mvvl. Yadv́ngte shvla we vkàngpè Yesu nø kapà rvt nø ang svng wulgvng vdùng yv́ng ang kaq shvt vma wa we svng nøngmaq dvdvm we rvtø̀ taq nvmbat tiqcì yv́ng nø Juda vsvng rì nø Yesu svng mungdàn vgō kokv́m pè tiq gǿ dø vtō yá ngà lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Nvmbat vnícì yv́ng nø Fariserì Sadukerì nø Yesu vkàngpèí shø̀n we Yesu vkàngpèí wà we kàrì nø angmaq cv̀n døng we angmaq cúnshì we tvrà nvng màbúng we rvt nø vkàngpè Yesu svng angmaq shvngōshì we tvrà svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Vcø̀mcì yv́ng nø Fariserì Saduserì rìó angmaqí dvdvmò nø angmaq nø Yesu vkàngpè svng shvtlv́m vmíngkv́ng màvl rvt nø Roma vkokv́mrì mv́ldv̀m yv́ng wul yv́ng angmaqí apò wa we svng lv̀ngdø̀m yv́ng nø Yesu vkàngpè nø kapà rvt shì ma wa nø gvray ó nøt gvray ó bv̀nlì chutcháng we bv̀nlì shvsø̀nglv́m pvt shànshér kàrurì shvngbe shvsø̀nglv́m pvt gø íe wa we lòng svng nøngmaq dvdv̀m lúnshìe. Nvmbat tiqcì yv́ng Yuda vsvng rì nø Yesu vkàngpè svng kokv́m tiq gǿ dø mungdàn kokv́m vgō wáshì pè dø vtō yá ngà lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Kapà rvt nø mungdàn gvray mungdàn wa we rvtø̀ taq ya Yuda vsvng rì nø yarvgaq ó mungdàn svng angmaqí yv̀ng lóngò vtō tvrà v̄le. Dawi kokv́m pè dø ang nø nønggø̀n vl we Roma vsvng rì svng gvshvt dáng we vgō wáshì pè Mesaya íe wa nø Juda vsvng rì wedø vtō yá ngà Roma rìí upò tvrà taqkèní shvlutlv́m kokv́m pè nø yapè í daqe wa nø vtō yá ngà we rvt nø kadvtutshú pè Jeremayaí shø̀n yá ngà mòngkà Yesu nø vkàngpè nø ang nø suffering servant wa we dvshà mvhøt vhǿm we vkàngpè íe wa we svng Juda vsvng rì nø màtō yá ngà mvcéng yà ngà lòng svng nøngmaq dvdv̀m lúnshìe. Vrá nø Yesu vkàngpè nø ang nø jòl nònggø̀n vl nø Mesaya yapè nø Roma kokv́mrì upò tvrà taqkèní léshì nø mungdàn angshǿr nøngmaq dvpvt angí nø shvsøng daqe wa nø Juda vsvng rì mvdøng mvman dø mví dø vtō yá ngà lòng svng gø yv́ng lúnshìe. Rvt nø Yesu vkàngpè lòcè zónshì nø Jerusalem svng góng we rvtø̀ taq angmaqí nø vtō yá ngà Mesaya Mesaya wa nø vtō yá ngà. Inìgø Yesu vkàngpè nø dvshà mvhøt vhǿmlv́m tvrà rì kaq yadø shø̀n ò rvt nø lv̀ngdø̀m nø angmaqí dvdvm yá ngà vtō yá ngà dø mví we pè í rvt nø Yesu vkàngpè svng shvtlv́m tvrà kaq angpv̀npv̀n lá yà ngà lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Nvmbat vnícì yv́ng nø Yesu vkàngpèí shø̀n we mòngkàrì dvbùshà mòngkàrì angí wà we dvbùshà mòngkà shvngbe nø Fariserì Sadukerì wà we shø̀n we angmaq cv̀n døng we tvrà nvng màbúng ngà lòng svng nøngmaq dvdv̀m lúnshì we tvrà íe. Sadukerì Fariserì nø angmaq nø vsvng mv́ldv̀m yv́ng shànshér we vsvng rì íe wa nø mvgàng lvp svng shànshér we tvrà svng kadvgvp mvdvgvp cv̀n døng yà ngà. Inìgø nøt nvrø̀m yv́ng mvgvm màshvla we nøt mvcø̀n angmaq yv́ng vl we rvt nø vkàngpè Yesuí dvbùshà mòngkà dvshà ngò rvtø̀ taq Fariserì Sadukerì ó nøt mvcø̀n mvgvm màshvla we lòng svng kadvgvp mvdvgvp gø shø̀n ò we rvt nø Fariserì Saduserìí nø Yesu vkàngpè svng shvtlv́m dvpvt angmaqí nø kadvgvp mvdvgvp dvzaqshì yà ngà lòng svng gø yv́ng lúnshì. Vrá nø Yesu vkàngpè nø mvrà vdá we rì nvng tiqrá v̄le. Inìgø Fariserì Saduserì nø mvrà vl we vsvng rì nvng tiqrá vl mvdaq we tvrà íe. Wedø í we rvt nø Yesu vkàngpè nø angmaqí cv̀n døng we tvrà nvng màbúng rvt nø shvngōshì we tvrà nøngmaq yv́ng lúnshì. Vrá nø Yesu vkàngpè nø mvgvm màshvla we hí wul màshvla we angpv̀npv̀n í we rì svng lvbán nìí na nìí dvbán ò tvrà kaq nøngmaq yv́ng lúnshìe. Wedø na nìí Yesu vkàngpè nø vsvng kaq dvbán ò nø gvray ó mvré zaq nøt svng dvtá nò lòng svng Fariserì Saduserìí nø mvshǿngshì we tvrà íe. Pàwàlv́m wa rì nø na nì nø kapà bv̀nlì wa gø mvdaqe wa nø Fariserì Saduserìí nø vtō nø gvray ó mvré zaq we bv̀nlì yv́ng gø angmaq nø mvwashì. Inìgø Yesu vkàngpè nø gvray mvré zaq we bv̀nlì svng vzv́ng nvmbat tiq dvtá nò. Yadø í we tvrà rvt nø angmaq cv̀n døng we tvrà nvng màbúng rvt nø Yesu vkàngpè svng shvtlv́m tvrà angmaqí lá yà ngà wa we lòng svng nøngmaq shànshér kàru taqkèní gø dvdv̀m lúnshì we tvrà íe. Vrá nø Yesu vkàngpè nø ngà nø Gvray angcè ǿnge, Gvray taqkèní høq rá we búng yv̀ng we búngshì we Gvray angcè ǿnge wa nø shø̀n ò rvtø̀ taq ínìgø Fariserì Saduserìí nø yalòng nø vkàngpè Gvray svng mvgv́m màshvla wedø shø̀n ò lòng íe wa nø vtō yv́ng nø Yesu vkàngpè svng shvtlv́m tvrà gø angmaqí wedø lá yv̀ng lòng íe. Vrá nø Saduserìí gø zun long we tvrà rì svng angmaqí nø màtō rì gø íe. Ínìgø Yesu vkàngpèí nø zun longshì we tvrà rì, gønshaq lúnshì we tvrà rì svng angí nø kadvgvp mvdvgvp dvbùshà mòngkà dvshvng yv́ngà. Vrá nø shì we svng rì svng gø wedø zun long we, zun dvzv́r we, mvshǿr pvrá rì svng gø ang Yesu vkàngpèí wa yv́ngà. Yadø í we tvrà rì Yesu vkàngpè mv́ldv̀m cv̀n døng we kv́mshì we tvrà rì angpv́npv́n gvzà loq we rvtø̀ taq Fariserì Saduserì nø Yesu vkàngpè mv́ldv̀m yv́ng shvngōshì nø shvtlv́m tvrà angmaqí lá yv́ngà wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì. Vcø̀mcì yv́ng nø Yesu vkàngpè svng Fariserì Saduserìí nø shvt mvyǿ we ínìgø angmaq yv́ng nø vko vkv́ng màvl, ana màvl we lòng íe. Wervtnø Roma koqkvmrì, Roma koqkvm upshú pèrì svng Fariserì Saduserìí nø Yesu vkàngpè svng shvtlv́m dvpvt angmaqí ap yv́ngà wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì. Roma koqkvmrì svng, Roma upshúrì svng Fariserìí kadø shø̀n ò ma wa nø yapè nø Roma mungdàn, Roma koqkvmrì, Roma rìí up ò tvrà svng vgvm we tvrà, vgvm we pè íe, tiqsà paq we pè íe, Roma koqkvmrì up ò, Roma rìí up ò tvrà svng tiqsà paq pè íe, နိုင်ငံတော် tiqsà paq pè íe wa nø Fariserì Saduserìí nø wedø mvrà yà ngò nø Roma koqkvmrì mv́ldv̀m yv́ng Yesu svng ap yv́ngà. Pilatu koqkv́m pè svng angmaqí ap yv́ngà lòng kaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà í. Wervtnø wedø ap ò taqkèní nø Yesu vkàngpè svng wulgvng mv́ldv̀m yv́ng shvtlv́m dvpvt vsvng shvngbeí gø wedø gvzà nønggø̀n zí yv̀ngà, Roma koqkv́mrì svng gø nønggø̀n zí yv̀ngà lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Lv̀ngdø̀m yv́ng nø Yesu vkàngpè svng shvt ò tvrà nø yalòng nø Gvray ó chutchv́ng we bv̀nlì kaq jø̀ngjǿng shvzøngò, dvdv́ngò, shvzøngò lòng gø íe. Shànshér kàrurì nvng kàdvdutshú pèrì, kàdvdutshúrì shø̀n yv́ngà mòngkàrì shvzøngò tvrà gø íe wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Pàwalv́m nø Yesu vkàngpè nø jø̀ngjǿng ang nø mvgvm màshvla we pìnlarì shvngbe svng mvngaq dv́ngò, gvcvt dv́ngò jò nønggø̀n vl we ínìgø vkàngpè ó kà nøt svng cv̀n dønglv́m shànshér kàrurì shvzønglv́m rvtnø vkàngpè Yesu nø dvshà mvhøt we gønshaq dvbǿmshì we zun longshì we tvrà kaq angí nø wa yv́ngà, vtō yv́ngà, gønshaq dvbǿmshì we tvrà kaq vtō yv́ngà lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng oqà.